Аҟәа араион аҿы иҟоуп аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа жәба, урҭ рахьтә хԥа асасааирҭа иԥхьаӡоуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, 250-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Аминистр дазҵаауан иахьатәи аамҭазы урҭ русушьа, аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла иахьынӡеиқәыршәо. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иҳәеит, Гаруда глемпинг ҳәа изышьҭоу аԥсшьарҭатә ҭыԥ араион аҟны аобиект дуқәа ишыруаку. Иара шықәсык ауп иҵуа иаадыртижьҭеи, адгьыл ҵакырагьы 8 гектарк иреиҳауп. Ҵыԥхтәи ашықәсазы абиуџьет иаланагалаз аԥара 500 000 мааҭ ыҟан, иҳәоит Алхас Ҷыҭанаа. Ара ҵыԥх инаадыртыз аамышьҭахь, мызқәак рышьҭахь ҳаҭаан, ара ақыҭауаа инхозгьы аус руан. Иҭбаауп аҭыԥ, адгьыл 8 гектарк еиҳа иампыҵанакуеит, убри аҟынтә ахылаԥшра аҭахуп, ацқьара аҭахуп, аусқәа рацәаны иаҭахуп, убри аҟынтә аҭыԥан инхо аус рымур, зегьы наҟ нырцәынтә иузаагаӡом. Иҟоуп, нас, нырцәынтә иааз, аус зуа, нас, официантума, поварзаргьы ҟалоит, егьыс, нас, еилзырго роума, аха еилаԥсоуп. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Гаруда глемпинг ахы аҵыхәа дҭысны ибеит, иара дазҿлымҳан уи аусушьа. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иҳәеит, аекологиа ԥырхага аамҭақәа аԥсшьарҭатә ҩны маҷқәа ахьықәдыргылаз адҵаалара бзиа шамоу. Аԥхьаҟа ари ахырхарҭа араион аҟны аҿиара аиоур ҳара ҳзы акраҵанакуеит, иҳәоит араион ахада. Адгьылқәа ахьамырххьоу ыҟоуп, аха макьана ҟаҵо ыҟаӡам, амзызқәа рацәаны ирыхҟьоит, ари аинвестор ҳа ҳазҿу, аха еиҳарак Урыстәылатәи инвестор иоуп. Уа аҭагылазаашьа иахьа иҟоу зегь бзианы ижәдыруеит, убри хәыҷык иааннакылеит, излазбо ала, аха агәыӷра ҳамоуп, иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, рыдгьылқәа иамырхыз аусура рнапы адыркып ҳәа. Уахь абри аҩыза аҭыԥқәа агаҿа, амшын ахықәаҿы иахьа уажәраанӡа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҳәа акагьы еиҿкааны иҟаӡам. Уа ақыҭақәа рҿы, Гәымсҭа ақыҭа, Ешыра ақыҭаҿы иаауп аҭыԥқәа, аха зынӡа амшын аԥшаҳәаҿы аҩыза аҭыԥқәа иахьа уажәраанӡа еиҿкааӡам. Ҭыԥк ҳамоуп абри Дельфин ҳәа изышьҭоу аҟын, убра есышықәса нас агәамсама рыцқьароума, иара аԥшаҳәа аӡынра амшын ааха ианаҭазар, иҳалшо ала, нас амҩа иназго аремонт аҟаҵара, алашара аркрагьы абри ҳалаԥшахуп, иҟаҳҵоит иҳалшо, егьирахь ҳалшарагьы азхом, иахьазгьы иаҭахны ҳәа иҟаӡам, избанзар, дус, нас, амҩахь ацәырҵрақәа, амҩақәа рацәоуп азы дус иахьақәшәаз, иахьизыманшәало, иаҳа иахьиҭаху днеиуеит. Аҟәа араион аҿы иҟоу аԥсшьарҭатә ҭыԥ Гаруда глемпинг аҿы заамҭа зхызго аԥсабара рҽамардоит, ашәаԥыџьаԥ еилашьшьы, аԥсаатә рышәаҳәабжь, доуҳалагьы рыԥсы рнаршьоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.